DI kelas sekolah hutan Profesor Burung Hantu. Anak-anak, hari ini kita belajar tentang Perang Dunia Pertama. Pipi, dunia berperang? Tapi siapa yang marah sama siapa? Tung, angkat tangan. Hehe, pasti ini perang rebutan kacang kan, Prof? Profesor, bukan, Tung. Ini perang antara negara-negara besar di Eropa lebih dari 100 tahun yang lalu. Visual flashback, bayangan perang di Eropa. Profesor, narasi, semuanya dimulai tahun 1914 ketika Pangeran Franz Ferdinand dari Austria-Hungaria ditembak oleh seorang nasionalis Serbia. Satu peluru saja membuat banyak negara ikut berperang. Pipi, waduh, cuma satu peluru bisa bikin dunia berantem. Tung, berarti kalau kacangku direbut, jangan sampai aku nembak kacang ke pipi, nanti dunia perang lagi. Profesor, betul. Makanya penting belajar sejarah supaya kita tahu akibat dari tindakan kecil. Trench dan teknologi perang Profesor, narasi. Perang ini disebut Perang Parit. Tentara bersembunyi di parit berlumpur dan bertahan berbulan-bulan. Pipi, pasti bau banget ya, Prof. Tung, berimajinasi. Kalau aku di sana, aku gali parit sekalian buat simpan kacang. Profesor, selain itu, perang ini melahirkan banyak teknologi baru seperti tank, pesawat, dan gas beracun. Akhir perang, Profesor, akhirnya perang berakhir tahun 1918. Setelah jutaan orang meninggal dunia. Tapi sayangnya perjanjian damainya membuat banyak negara marah lagi. Pipi, terus perang lagi ya, Prof? Profesor, iya, itulah yang akhirnya menyebabkan Perang Dunia Kedua. Tung, serius tapi lucu. Wah, berarti perdamaian itu penting banget ya. Kalau dunia damai, kacang tumbuh subur dan aku bahagia. Profesor, benar sekali Tung. Perdamaian dimulai dari hal kecil, seperti tidak rebutan kacang. Penutup, pesan moral, musik ceria kembali. Pipi, jadi pelajaran hari ini, jangan mudah marah. Tung, iya, dan kalau mau perang, cukup perang makan kacang aja. Profesor, itu baru ide damai yang enak. Tulisan muncul di layar, dari satu peluru dunia berperang. Dari satu senyum dunia bisa damai. Tamat.